totu sos presentes e paret paga sa partecipatzione però po nois andat bene comente semus mandende adenanti unu progetu culturale e amus comintzadu cun pagos e nois semus cuntentos comunque Poite pagu pagu poi andamus a essere sempre de pius. Cumprendimus bene chi sa cultura in custu momentu chi semus vivende no est meda de atratzione, però nois bi creimus a sa cultura nostra, a sa limba nostra e andamus adenanti. Gratzie a sos chi benint a a sustennere custu progetu chi amus nois e bos lu presento. Como comintzamus cun sos cantadores a chiterra Cun sos cantos in reggae, cun su cantu traditzionale pròpiu de su cantu logudoresu e bos presento sos chi cantadores chi sun a aberri sa serada che Fabio Licheri chi est de Tàtari e poi b'est Giovanni Tedde de Àsara e poi b'est Alessandro Oggiano cun Bogi de Bancari e poi nos acumpagnat a chiterra Salvatore Deriu de Macumere e lu ringratzio meda a Salvatore chi est bennidu custu sero umpare a nois. E poi ringratzio totu sos poetes chi che sun, chi sun bennidos puru dae atesu e e comintzamus tando cun su cantu a chiterra. cantadores. Bene, como cumentzamus cun sas poesias e giamamus a a Gavino Arca, dai, Un'aplausu a Gavino. Abbassa la chitarra per favore. Intantu bonasera a totu e mi faghet piaghere comente sempre a essere inoghe e a narrere carchi poesia. Como sa poesia de istasero l'apo fata, tantu ja l'azis intesu totu in televisione pro cussa giovana chi est morta de padru e e s'iscura at lassadu una fizighedda minore e tando est istadu unu dovere de faghere una poesia e l'apo intitulada Pro Giovanna. O Deus soberanu, giustu e bonu, tue chi dissignas e cumprendes, sa vida regalas in donu, ma comente la das la pretendes. Tue chi de podere ses padronu, proite una mama non difendes? De sa campana allegra su sonu, gai su malu in bonu torra rendes. Custa giovana in su menzus fiore, a s'improvvisu sa terrena trama, chena crere l'at issa finida, ma in tanta pena e dolore s'immensu amore de una mama at dadu lughe a una noa vida. Grazie. Grazie a Gavino chi at dedicadu sa poesia a custa femina isfortunada. E giamamus a Pierino Devida, no no, passamus, tando giamamus Antonio Ruiu, dai. Tando, custa l'apo iscrita generalizende però po ammentare su su sa ricurrèntzia chi amus festeggiadu deris e oe in onore de su colonnello Gavino Luigi Serra. Quindi custa est basada subra sa gherra. Po sos mortos in gherra de deris e de oe. Mento fritto e tristos annos, chelos nieddos che sa bruna, mama pianghet pius de una, po sos fizos sun in affannu. Tantos giovanos in pascenzia, po sa gherra in sos frontes, curret sambene in sos montes, po dare a s'italica onnipotenzia. Caras grogas e perunu sonu, tantas giannas unu 'oe, giovanos fun de su norantanoe, sos chi sa vida an dadu in donu. Umbras mudas in sos rios, curret lestru su selciadu, inie bombat peri su lauradu, bi fun fintzas sos mannos mios. Bardianeris sonnos in trincea, mirende sa triscia chesura. Po ferida no b'aiat panacea, morian po istentu e disaura. Rughes ispascias in su campu, losas adornat sutta su nie, su pessamentu 'olat a chie, oe puru in Russia no at iscampu. Bravo Antonio. Como giamamus a Giuseppe Cubeddu. So andende unu pagu a sa parte. Aia preparadu totu sa scaletta. Bonasera a totu. Po sos isposos, oe sa die pius bella po 'ois isposos, oe coronades s'amore eternu chi nostru Signore nos at fatu connoschere, oe addenanti a tie Deu promittimu eternu amore, in salude, gioia, maladia e su dolore, finché sa morte non nos separat. Oe su sole e sa luna s'incontran in su sacramentu chi oe retzimu e sutta sa protetzione de Deu, oe e po s'eternidade, nos agiuet sempre su longu caminu de sa vida, de ogni die, cun afetu e riconnoschèntzia a Deu nostru Signore chi nos at fatu incontrare e a sa fine isposare. Como giamo Maria Lasu. Peraltro, faghide unu applausu ca est una poetessa noa chi amus àpidu dae pagu e semus cuntentos. Est una poesia de un'amore. Sentite. In su giardinu fioridu, tue sa funtana de Munnidu, amore de bellesa istimada, gentilesa e galana, gestu tou su donu una collana, tue, o mere meu, iscalda su coro frittu, armoniosu, pretziosu e silentziosu, sos ojos tuos brillan comente istella 'e su chelu, Lughe de luna creschende e nois a manu tenta caminende, una carigna maliziosa, tue in manu mi regalas sa rosa. Bella vida meravigliosa, rosa ruja de amore, isbocciada est s'amore, abbratzadu a tie ballende, peraula de amore mi ses narende, cun d'unu 'asu nois nos semus saludende, dai atesu sa zente totu est faeddende. Ti autopresenti allora. Vecchia no, sto presentando Maria Carta, voglio dire così. Allora, eh, questa sera eh, parlerò di due, po due poetesse contemporaneamente. Concedetemi 5 minuti, ma sono due poetessas de maestria rara. Una si naraiat Romea Casu ed è vivida in Ossi eh, più de chent'annos faghet. Una poetessa chi iscriiat solu in italianu, Sarda de Ossi, eh, e at lassadu ammentos interessantes. Deo apo fattu una ricerca chi dura già vint'annos, Eh, e bos lègio subitu sa poesia ca su tempus est pagu purtroppo. Custa poesia est dedicada a sa mama de, de Romea eh, in unu momentu de digrascia. Purtroppo sa mama de Romea est morta improvvisamente, caduta dalle scale nel cortile e fu tale il dolore di, di Romea che scrisse queste, questi versi dedicatori eh, intrisi di, di dolore. E vi, vi ribadisco che era autrice di liriche bellissime. Bruno risveglio è l'alba. Un gallo mattiniero tre volte lo singhiozza e la grande ombra bozza neri sogni sul mio cuore lacerato. Oh mamma, e t'ho cercato a lungo, a lungo in sogno, ahi, quanto andai. Piangevo a ogni porta, mi chiedevano, bimba, dove vai? Cerchi la mamma morta? Gridavo dal profondo morta, ma l'aranceto è tutto in fiore, oh mamma, e presto il sole, con la sua gioia d'oro, farà felice il mondo. Morta, ma le fiore occhieggiano tra il giovane rosaio e il tuo vecchio alloro, morta, ed il ciel si infiora di perle di dolcezza e tu, tu non t'affacci più a dirmi col tuo tremulo sorriso c'è qualche stella ancora nel cielo di ponente. Dormi, riposa ancora, non soffrire, rivedo quel tuo tremulo sorriso, lo so, ora lo so, mamma, cos'è dormire, morire, sì, gioire con te nel paradiso. Sa segunda femmina est picada Maria Carta, che non, non ha bisogno di presentazioni, a sa cale apo dedicadu una poesia. Se si guarda Maria Carta anche come fenomeno antropologico, ha tutte, possiamo dire che ha tutte le caratteristiche del passato, insomma era una donna gagliarda, non come quelle attuali, pallide e spente. Per la Maria ho dedicato eh, questa poesia potente, eh, per la quale addirittura inaspettatamente ho ricevuto il ringraziamento dei familiari che vivono assieme. Fiza de sa terra mia, carignada cun manu de 'entu in manzanada de abrile, mama istimada de sos artistas mannos e de sos bighinos de domo. Como, in custu mamentu de amargura de ierru, penso a tie e pregunto a Deus su cunfortu de sa 'oghe tua divina e ardimentosa. Torra, Maria, torra, in sas carrelas lughentes de prata. pisedda ermosa, grassiosa, comente mariposa de lughe fatta, fiori galana, comente una rosa profumada in sas dies noas de beranu, abbratzada forte a su lentore caldu de maju amore. Pilos nieddos de rundine, curre pisedda, curre pitzinna, verso sos chizos abertos de su sole altu de triulas, in armonia de babbai, cun sos cantos de sos pastores, de sos puzones, de sos poetas famados, Mossa, Pisurzi, Murenu, Mereu, segretos, comente anghelos in sos caminos de Deus e de sa vida benidora. Adiosu, adiosu. Cominciamo da Gavino Mura, che non legge una poesia. E dopo Pierino si dà per te, si dà. Quella è una mano. Buonasera a tutti. Mario. Custa poesia intitolat Pro un'amorosa. Da tantos annos mi est sempre piàchida, tantas bortas t'apo sognada e ses istada mia adorada, como 'ando nde so finidu de ti dare incantada. Si pro casu toccami su permissu de ti dare dippressiada e criticada, non ti l'apo fattu pro su male, ma pro su bene tou, ca l'isco chi deo non so de ideas male inzignada. Como la l'isco ti ses unu pagu mudada e allontanada, ma calchi isperanza ancora m'as lassada dae sa perdonada. Puru si apo pensadu a un'ateru piseddu chi cheres andada. Po a mie est sempre pius bella pisedda 'e sa vida chi apo pius assimizada. Como non mi restat ateru de dare una cimighedda 'e perada chi mi faghet sa torrada tantu disizada de sa pisedda chi pius l'apo dadu ammirada e cun totu su coro disizada la pius istimada e amada. Como si è pronta sa poesia 'e Pierino e poi si v'è Giovanni Tedde e vengo a leggere una poesia a Giovanni. Da voi Giovanni. Tando isperemus chi custa 'orta si andat bene, dai. Est una poesia chi est dedicada a custa signora chi est morta, sicuru. No est pro sa mama tua, nd'at a fagher de totu pro ddu mantenner a sa cua. Ite dolore mannu pro custa familia, in custa die ne soliana ne oscura. Sa fiza naschida itze morta iscura a tempos a tempos de oe in mare meraviglia e ne at notadu sa manu a manu e mancu su latte dae issa pro s'assurzare su tempus a pianu a pianu at a bolare ma puru de chelu sempre in sa diana a manu tenta pro disizare su caminu Cun su coro e s'anima ti istat vicinu. Bonasera a totu, si podet narrer chi su caru amigu Antoni amus apidu sa mantessi idea cun Antonio Rui. At bidu chi Ana fatu sa lapide commemorativa pro su grande valorosu Gavino Luigi Serra de Ossi, eo puru apo pensadu de li ponnere unu soneto. A su colonnellu Gavino Luisi Serra. De Ossi valorosu cumandante, che impidu de leone gherradore, fit contra a s'aquilinu invasore su chi l'at fatu penare bastante. Finza feridu, in dovere costante animende sa truma cun onore, in mesu de fragellu e de dolore ca in s'inferru congiuntu fit regnante. Avanti, valorosu in sa trincea. Pro la difender sa patria in dovere tenende in coro su ch'at postu in balia e a sa 'oghe de viva l'Italia sa vida at dadu valorosu eroe de gloria che funtana empirea. Bene, de fagher un'ateru giru de poesia, poita una poesia est tropu pagu, e da poi si preparan sos ateros duos cantautores de Ossi, Spanu e Massimo Meloni. E deu giamamu torra Gavino Arca a leggi sa poesia. Sa segunda chi bos naro l'apo nadu so porfidu chin d'un'amigu L'apo nadu istasero si a Ossi ti la recito custa poesia chi l'apo fatu pro sa muzere custa puru si ch'est morta l'at lassadu e s'iscuru l'apo fatu custa poesia e como bos la naro est dedicada Salvatore pro Assunta Gratzie Assunta de sa cumpagnia chi mi as fatu tue pagos annos, sintzera chin afetu chena ingannos ringiovanidu as sa persone mia. Poi 'e tantas penas e afannos su coro mi as postu in allegria, ma sa sorte mi at lassadu in angustia e m'at bestidu in luttuosos pannos. Brivendemi 'e su caru bene chi tenia, lassendemi in pena e dolos mannos. Sempre in mente su tou caru visu, infundendemi sos ojos de lagrimas, istende sa manu da su paradisu, guida a mie e a chie tue istimas, de sufragiu ti sian custas rimas. Grazie. Gavino Arca de Codronzanu, como Antonio Ruiu chi benit a nos leggere un'atra, lo ringraziamo, e poi si preparat totu sos ateros. Custa la dedico a sa fidanzada mia, a Elena. A boltas penso a sa pitzinnia e cantu a giovanedda ammiraia, issa solu bella e incantadora e como oe mezus ancora. Duche teniat cuddu sorrisu chi ogni die solitu fui mirare, su profumu che unu natzisu già tando mi faghiat dilliriare. Perdida l'apo poi de vista, paritzos annos b'aiat passadu, tentu apo atera conquista ma de issa mai mi so ismentigadu. Unu notte intentu a mandigare, cale visione palpito su coro, in coghina intenta a trabagliare bi fut Elena mia sa chi adoro. Ogni die unu caffè a manetta po su sorrisu sou ammirare, cun s'iscuja de una sigaretta isettada l'apo po fumare. Una 'olta in su logu disignadu abbaidadu nos semus a pare, s'amore cun basos imbocciadu e detzisu amus de nos amare. Ancora oe so meravigliadu e ringratzio fintzamenta su destinu, Deus una rosa m'at donadu, sa mezus de su tou giardinu. Como ando longu s'istrada, pienu de pase e cumpagnia, a facca a mie s'innamorada, issa sa musa de sa vida mia. Non so sighende su... Vabbè, a Giuseppe Cubeddu. Santu Bèstulu apòstulu patronu de Ossi, Ossi onzi annu faghet una festa manna po Santu Bèstulu protetore de sos ossesos, peri sa piata e carrera cun càntigos, ballos, mùsica e pregadoria. Sa festa est connòschida dae sa zente de fora e istraniera e dae sos pellegrinos pro su miràculu divinu. Cheja de antiga mura, famosa pro pittura e bellesa, e s'orgogliu de sa zente ossesa. O Santu Bèstulu apòstulu, dadu chi ses in s'altare, danos unu segnale. Rimediu pone onzi male. chi ponet custu mundu in tribulia, faghet sanare onzi maladia e finire onzi carestia. Pone paghe in custa terra e faghe sessare sa gherra. Sia mannu che minore ti devimus sempre ringratziare e onorare, sia a manzanu che a sero cun una pregadoria, a tie chi ses in su celeste paradisu, cun d'unu adiosu e sorrisu invocamus sa tua protetzione ora e sempre. Bene. Giamamus a Maria Lasri. Ite nos leges? A mie mi piaghet disegnare, quindi apo iscritu una odale su de pitturare. Sas undas de su mare mi faghen cullare e mi faghen ninnare, mi faghen riposare e sognare e pensare a bolare, lontanu finza a ti dare sa manu, una tela pro colorare, de ponnere su colore 'e su mare chi faghet brillare dae s'azzurru abba turchese comente so marchese una pena de rena infusta de mare bettende e continuende a faghere custu dipintu de colore e pianta de fiore ma poi ma poi ma poi b'est su sole altu in su chelu e sa femina in fiancu su velu Una barca in mesu a su mare e deo Maria Ladru apo finidu de disegnare e bos est piàchida fintzas de la iscurtare. Sa poetessa noa de Ossi, semus partidos cun unu poete, William, ma menzus non ditzat no est solu a William, poi Antonio Ruiu, Maria Ladru, Gavinu, Giuseppe, insomma semus andende po cussu. Bene, como giamamus a propriu a Gavinu a nde leggere un'atera poesia. Finida l'as? Eh, la legges? Custa poesia est fata pro dare afetosa de frada una bintina annos faghet. Su birighennadu. Su birighennadu su disastru de sa Roca 'Entosa. Su chi est sutzessu miliones de annos e cumbinadu in un'àtimu. Sa Roca 'Entosa est framada, tonnellada de pedra est falada, su tettu at distruttu e domittas e fintzas sa littorina est istada bloccada. Fut una meraviglia incantada. Fintzas pittores l'ana pitturada e puru una marmora l'at sementada e sa lana toccada. Como non mi restat atteru de dare una raccomandada e una pregada de non connoscher pius fattos gai istoricos e de pessones chi passan in su 'ighinadu non nde appen pius addossu su franadu. Una poesia storica praticamente. Est ruta una rocca in Santa Terra, unu fattu di grascia, ch'est passadu su trenu, poi cussu pagu minutos prima. Bene, giamamus a Pierino De Villa e poi a William e a Giovanni Tella. Eh no, forse è dedicato un'altra femmina, si amica del vento, una rosa. Regalade bos cherzo una bella rosa, in signu solu de amistade e simpatia. Atzettade si bos nde do una sola ebbia, ma pro me pius pretziosa de onzi cosa. Coltivada las apo cun tantu amore, poi curada che a su mezus duttore, Coglida chito las apo su manzanu chi de ispinas piena nde tenzo sa manu. Ruja est pro amore e nde siat colorida, donada pro su coro diventat clarida. Giovanni Tedde, si no andiamo a William Sidula. Giovanni Tedde, io. Faghiat unu tempus mestieris antigos, comente podiat esser su cavonaju, e in bidda bi nd'aiat unu ca aiat intesu su contu dae nonnos mios, custu omine si naraiat tiu Barroccu e faghiat su cavone cun sa istroledda e viviat in una vida grava. Una die pro si faddire s'aiat bufadu mesu litru 'e abbardente e in su fogu mantessi si fit brujadu e i su fogu l'at mortu. L'apo cherfidu dedicare custa custu sonete. Tiu Barroccu pro fagher cavone gai mi an contadu sa rejone. Faghiat s'abba a sa cottighinedda, faghiat sa chea cun sa puntighedda e a maniga 'e zappula cun pone. Afianzada 'e terra e in sejone che falaiat una braxighedda. Battiat gioga, mura, pruna e ua, viviat a abbascionu e immentigadu in sa rocca 'e peddazos a cojare, cun sa 'uda e paza 'e fenu appetigadu, in d'una frittorosa notte, chi 'ettadu, sa 'udixedda fiat a reposare ma su fogu l'at mortu e gai brujadu. Adesso la poesia, William è un, un personaggio in Russia ormai, è un intellettuale e sta promuovendo e promuovendo a pizzo tutto il personaggio artistico de Ossi, de oe e de deris. E quindi pro lui est unu angelo, de l'ai sempre inoghe a nos raccontare Sa vida de so s'istòria de Ossi no? Custa poesia l'apo dedicada a una pisedda chi purtroppo vivet una situatzione difitzile, isperemus chi resessat a torrare in sa normalidade de sa vida. E faeddo in custa poesia de unu, comente si narat in italianu, de unu paesaggio esteriore ma interiore, no? Daghi apo dedicadu custos versos a custa pisedda chi s'est agatadu custas peraulas, at piantu, insomma, ca forsis so resessidu cun, comente si narat, un'empatia a agatare sa raighina de su male, de su male sou, insomma. Atunzu cun s'anima. Sa neula torra lezera e pro incantu in custu atunzu feridu cun s'anima lughente de lentore paret beranu in su mese de Santu 'Aine in su cale si vivet cun amore onzi mamentu. Como, in custu tempu pàsidu, sos asmentos de sa vida mia, chentza timòria, si perden in sas isperas de sa pitzinnia chi si sorben in su tempus benidore, in un'istajone de paghe, de gosu e de amargura cristiana. Grazie Rino. Como pediu beni Ciccheddu e li faghimus leggere. Ciccheddu est fizu de unu grande poeta de Ossi, Pedru Puresu, chi at fatu s'istoria de sa poesia de Ossi, e issu est su fizu e nde raccontat sos fatos. Pagat E comente a mie, deo puru so fizu 'e poeta. E da poi si preparat Gianni Spanu e Massimo Meloni chi nos cantan dua cantone e poi sighimus. Si Salvatore no la cheret fai però una cantone, unu fatto reposare. Como faghimus faghimus leggere custa custu documentu importante a Ciccheddu. Essit in giornale. Buonasera a tutti. Faccio vedere il sardo in italiano. Buonasera a tutti, Viviana. Sono già partito male. Allora, Carlo, intanto oggi hanno, hanno scoperto la lapide del colonnello Serra, no, non ricordo adesso, la lapide sul colonnello Serra, che che era di Ossi, nonostante adesso ci sia già la via, che già sa via su Gavino Mugisserra. E una frase, fama, una frase famosa del suo colonnello Serra fu di sei italiano, fa, parla il sardo. Ed è una, una frase che giraia in ambito militare, io la picchi d'uomo in questa cosa, eh, è fondamentale per questa circostanza, c'è stata indicata come tanta ci fa piacere come te paesano. Sa poesia che devo leggere è che la poesia è stata premiata a Gavoi anni fa, il primo premio, ex aequo con Buddusò, con, con il polifonico, col coro di Buddusò. È stato premiato, è stato premiato su coro di Ossi, Boghes Noas, primo premio Gavoi, di chiedere che si chiede questa cosa che è un centro di importanza in Sardegna penso del, del soggetto più importante o iniziativa culturale, letteraria, del suo genere. No? E su premio la poesia del Babbo, l'inno a sa limba sarda, l'ha cantata su, sul coro di Ossi, e quindi sul primo premio, alla pari con sul suo. Eh, la poesia è l'inno a sa limba sarda. Quindi mi do pari. E narra, Sardos cantade, cantade cantones de Logudoro, cun sa conca e cun su coro su sardu lu faeddade. Dae mesu che 'ogade, zertu limbazos bastardos chi offenden sos nuraghes. Isparghide, isparghide sos condaghes, sa limba antiga 'e sos sardos. Procurade sos testardos, sas iscolas aberide, de sa sarda limba vera, de sa limba furistera unu tesoro faghide. A s'opera bos ponide, oh omines de cultura, chi azis sabios talentos. Dade sos insegnamentos de sa sarda limba pura, su pretore in sa pretura, su zuighe in tribunale, su presidente in sa corte impriman a manu forte su sardu in dogni verbale. In sardu dogni legale faeddet a sos clientes e in sardu si difundat in totu e su sardu si difundet in totu sos continentes. Oh babbos intelligentes in s'allevare sos fizos, in sardu los educade e in sardu lis narade esempios e cussizos. Cuddu chi abbasciat sartizos ch'at in cara cua cua fatta manna a testimonza ca d'esser sardu at birgonza traighet sa limba sua. Oh mentalidade crua d'unu fizu isnaturadu, bastardu in su faeddare ch'at bigonza a imparare sa limba chi l'an ninnadu. Siat puru perdonadu mustende in sa sardidade sa cosa pius liccarda, sardos, cun coro intonade s'innu 'e sa limba sarda. Eh, grazie a Sicheri che nos at legidu una poesia de su babbu. Eh, faghimus cantare una cantone meda bella e traditzionale a Salvatore Deriu, si intitolat Diosa, cantada dae Bobore Sini de Sarule. E Salvatore la cantat in una manera meda bella e chi piaghet. E poi andiamo a Gianni Spranzi, a Massimo Bruni, chi nos cantat una cantone. Unu campione de cantu. Non c'è miglior cosa di cantare senza l'acustica, senza microfoni. Quest'anno ho lavorato per la bellezza di 44 matrimoni dove ho lasciato basita tutta la gente cantando nelle grandissime chiese della Sardegna solo con la voce libera. Grazie. Dico che tu meriti ca semus meda amigos cun Salvatore e quindi meriti meda volentieri ca lu giamare. Como iscurtamus a Gianni Spanu e a Massimo Meloni chi una 'orta funt unu bellu gruppu musicale, poi comente capitat specie in custa epoca si sunt contzos e como gratzie a nois, de cuddu non nde leamus diritu, si sunt torrende a completare comente e nos cantan duas cantones e e poi si cantat a chiterra e poi vediamo dai. Però un applauso lo dedichiamo strettamente al nostro caro amico Marieddu. Assolutamente, però la forza nostra sei tu per tutti quanti noi per l'inventiva che hai. Grazie. Ok, allora, eh, racconto brevemente eh, la storia di questo pezzo, primo pezzo. Eh, circa un mesetto fa è successo che Mario mi ha mandato via Messenger su Facebook il testo di una poesia che si intitolava Sardu So. Probabilmente ha colto la parola al balzo perché noi avevamo presentato Sardos, dunque ispirato da Sardos, lui era Sardu So. E il testo era molto bello, molto bello, molto patriottico. E così giocando ho dato a mio fratello il compito di te la senti, gli ho detto, te la senti di musicarla? Ma come no? E niente, mio fratello si è messo così, in 20 minuti, giocando, è venuta fuori questo pezzo, questa melodia che ricorda un po' le sonorità irlandesi. E poi io e Massimo l'abbiamo arrangiato, abbiamo dato un vestito. Non è stata una cosa facile, comunque alla fine ci è uscito questo pezzo. Spero che piaccia sia a Mario che a voi. E niente, Sardu So. Sardu so, e so fieru, amo limbas e traditzione, coros ballos e tenore, cun poetas e cantadores. Sardu so de Logudoro, terra de zente de oro, dae Gaddura a su Meilogu, sardu so de ogni logu. So de Mesania e Nugoro, eo so fizu de custa terra, chentza s'odiu ne cuntierra, mama mia est sa Sardigna, onesta ses gana e digna, piena de gustos e colore, giuradu t'apo eternu amore. canzone è una canzone che c'è più o meno in mesu lo stesso, più o meno lo stesso periodo. E Massimo aveva in testa questa frase con cui cominciava la canzone e da quella frase che aveva in testa da un po' di tempo fa si è messo lì e l'ha sviluppata. E un po' cogliendo al balzo il periodo che stiamo facendo, no? Con questa esperienza di Alasimburu, il titolo è venuto da solo e si intitola Da noeddare a fundone. One, two, three, four. Quindi faghimus un'ateru giru de poesia, dai. William, initzia tue, beni chi l'apo fatu iniziare sa prima, issa como prima. Unu pagu de armonia quella. Unu pagu de armonia. Di satira, vedo che la poesia attrae nuovamente. Vabbè, i tempi di mio nonno ormai sono un ricordo. Tando, como bos lègio duas poesias satìricas de Nonnu Paddeu, che è stato il migliore esponente del mio parentado, cioè di di quelle cose che il buon Dio dona una volta ogni mille anni, insomma. La satira deve essere. Funziona? Tando, duas otavas de Nonnu Paddeu. Diaulu e tanta povertade. Pro esser poveritu mezus mortu, ca no b'at niunu a li dare cunfortu e nisciunu nde tenet piedade. Mancari siet su propriu frade invece l'agiuare li dat tortu. Est a pensare chi su poverittu finza dae Deus paret malaittu. Poi questa è abbastanza famosa, insomma, la, la declamo per rendere l'atmosfera un po' più felice. Insomma. Su fattu chi m'est deri capitadu an rejone si mi dan sa neghe, imbriagu comente sa feghe duos litros de 'inu apo bufadu. Fia cun fizu meu e l'apo nadu, tue ses de Muros o de Galzeu? Credi chi de cantu fia cottu mancu a fizu meu apo connotu. Poi torramus a Pierino, poi Fabio vi preparate, due cinque minuti. Tando, custa est una gai pro rìere. Su risu chi fetas de sa malagranada. Su risu fetas de sa malagranada. Pighende a Piaghe custu manzanu una màchina falende in contromanu. Trancuillu in su corso fia pighende e custu machinone bido falende. Coglione, inoghe non si podet falare. So de segus puru postos a sonare, inoghe est permissu solu de pigare, ma sighidu a su matessi a che colare. De Piaghe custu no fit tzertu presidente, abbaidadu totu nos at e fit riende, su risu chi nos at fatu a mala gana che lu fetas che a sa malagranada. Antonio Ruiu. E Gavino Arca no b'est? Gavino no? Gavino, iamo Gavino. Tando, sigomente in cussu periodo ischimus totu ca est de dominio pubblico ca morta sa reina Elisabetta no ch'ana mandigadu sos caveddos, tando apo pensadu a custa. Su tesciamentu de sa reina Elisabetta segunda. Totu nd'an faeddadu de Elisabetta sa reina, amus puru fantaschigadu a chie andat sa coroncina. Lord meda an numenadu, fintzas a Zola baronetto, a Caraleddu l'an elevadu re in purpureu tronetto. A poi de milli funtzione, cun innanti una candela, cun paradas e cantone, totu nara e calada e chela. Sos anglicanos pastore, cun elogios e goodbye, disciacat su contadore, cuscia no at pagadu mai. Abescian su tesciamentu, po pascire sos tre dinari, ad Anna po su portamentu, tre ciccaras e unu cocciari. A dindia su pius mancante unu mese de Regina Coeli po pagare totu in s'istante avvocados e paperi. Po su caganidu Edoardo, ispada, fusces e iscendardo. A sos fizos de Lady Di duas villas in zona B. A sa dama de cumpagnia capellinos e borsetta, a sos amantes de Zolagnia cagnolinos e crocchetta. Tres isciallos a s'imperiale, frimmados Coburgo Gotha, lassados a Secca 'e Pasquale cun d'unu pink Calippo Motta. Duas isciaccas e una bunnedda cun d'unu punzu de terrinu in sa punta 'e Palamantedda e Peppinedda e Vittorinu. Soliari e Baddedale a Pacicciu in Panedda. Do budrone de carrafale intro de una covuledda. A su notaju unu pane fresa, duas lòturas e unu paninu e a mie chi so contende sas chentinas e su 'inu. Giuseppe, la legges una poesia? Poi a Maria. Sos amigos, fintzas cando si pesano misura, sos amigos ti faghen cosa e catza e si no as a mancare congiuntura de amigos de taula e de tatza, ma si tue finis su 'inari e tue dura no as amigu de bere una tatza. Tempus felice, amigu bastante, 'inari nudda a su tempus costante. Lino. Cosa? No. No, no, va. No, sono troppo tardi. Maria. Manca Maria e Gavino Arca, ma che fuori. Dai, la va In su caminu de Caselle, in campagna, bi sun sas 'erveghes, minores e mannitas, totu cun sa tita, biancas e nieddas umpare, lontanas e atesu, intentas sempre a mandigare fenu e laore servin a sos pastores, sos canes a controllare e sos lupos a s'atzufare e sos lamentos pro ululare e a sa muda pro los ascurtare e su fusile pro los mirare cun manos nuda non si faghen leare intr'e notte non ti faghen riposare in chelu 'olat s'astore pro leare s'anzoneddu a su pastore poveritu belende de dolore est mortu in d'una campagna piena de fiore. Custa l'aio iscrita propriu pro istasero, semus in periodu de gherra, guai si iscoppiat una gherra nucleare, si iscoppiat como una gherra nucleare distruit su mundu e sa popolatzione, lassare in totue meda desolatzione, ma nisciunu custu l'at a poder mirare, sas arvures morin e diventat chijina, Su mare at a buddire e poi s'at a siccare, su melu nieddu 'ene sole illuminadu, onzi tipu 'e vida istratzare de raighina. Su tempus, tantu tempus poi ch'at a dever passare, pro lu 'ider ancora che un'atera 'olta fiorire. Solu perdonu a Deus nos at de pedire, ca s'omine fattu at custu chentza pensare. Isperemus chi sa conca ponzat a postu, Ma s'omine o est maccu o est conchitostu. Gavino, Serramus sa poesia cun Gavino Arca. Como faghimus fatu una poesia Pro unu amigu, unu pitore, chi Mario iat connotu, chi b'est bennidu una 'orta a Fundone, Pinuccio Secchi. E tando aiat fatu unu cuadru e b'at postu tres, b'at postu unu chelu isteddadu e una campagna e rosas, insomma, unu bellu cuadru. E tando apo nadu, Eh, nachi ma sa vista cheret bona. Apo nadu, e beh, si mancat sa vista, cuadru non nde faghet. E deo l'apo fatu custa poesia intitulada Sa vista. Deus sa vista nos l'at dada cando a dognunu at dadu sa vida, che tesoro cheret custodida e pro 'ider cosas bonas impreada. Cando 'ides de colores coronada sa campagna amena fiorida, cando 'ides s'aera isteddada una notte 'e incantu agradessida, cando 'ides sa rosa insuperbida de ciclaminos e lizos circundada, Tando sa manu tua l'at pintada in una tela pro sempre isculpida. Sa vista est su donu pius mannu chi su Signore nos podiat dare, chin issa bides die, mese e annu, ite dannu si 'enit a mancare. Grazie. Como nde faghimus, como nde fatto un'atera, un'ottava, chi l'apo iscrita inoghe, chi si lu meritat, a Pierino, a Pierino de Villa. Pierino, simpàticu e cuntentu, sìmbulu de bonumore e armonia, as sa batuta pronta ogni momentu e ti ponet su coro in allegria, siat bonu o malu dogni eventu, sempre pronta sa poesia, sias sanu in poeticos pannos iscriende poesia pro chent'annos. Grazie. Grazie Gavino e grazie a Pierino chi ogni die nos faghet nos dat allegria in Facebook. Le cazzate di Pierino. Bene, como agabamus custa cantada chi tempos, Salvatore nos acumpagnat, giamamus a Fabio Licheri, Alessandro Oggiano e a Giovanni Zoppo. corsicana. gliela vogliamo dedicare. Le farfalle rondinelle son fatte per volare dai monti alle colline. Farfalle rondinelle le voglio salutare con una buona sera queste signore belle. Son fatte per volare queste signore belle con una buona sera vi salutare. Dai monti alle colline le voglio salutare con una buona sera, signore e signorine. A tutte e la buona sera. Bene meda, oe puru che l'ant tirada e ringraziamo meda zente po custa po custa serada chi semus ressidos a faghere, a comintzare dae su preìderu Don Felix chi nos at dadu s'oportunidade de lu faghere inoghe e poi ringraziamo custos giovanos chi sun su benidore de su cantu a chiterra e de sa traditzione in Sardigna e comintzamos a ringraziare a Fabio Licheri de Nora E mi piaghet de ammentare chi dae pagu at bìnchidu su segundu prèmiu meda importante in Ozieri L'Usignolo di Sardegna. E duncas b'at partecipadu puru Alessandro Oggiano, issu puru est unu poeta e poi ringratziamus a Giovanni Tedde de Àrdara E a Salvatore Deriu chi nos at acumpagnados e chi nos at E poi ringrazio totu sos poetes de Ossi e de fora, Gianni Spanu e a Massimo Meloni chi an cantadu e totu sos chi sun bennidos a nos ascurtare. No no nos assuconamus ca semus pagos Però semus cumbinchidos chi pianu pianu amus a cumbincher pius zente possibile de benner a nos sighire. Bos damus s'apuntamentu a su doighi su doighi de Sant'Andria chi est novembre, su doighi de Sant'Andria semus in Tàtari in unu locale in ue b'an cantadu meda personaggios famosos de sa traditzione sarda e si narat La Lucciola. Est propriu su centro storico de Tàtari e cussu semus igue su doighi de Sant'Andria. E poi semus ponzende a pare sa serada po che la faghere in su Campidanu, in Senorbì, cussa cherimus de la faghere a Nadale, su periodu de Nadale. E poi amus unu calendariu longu fina a marzo de de s'annu chi 'enit. Deo bos ringrazio de esser bennidos, mi ddas iscudadu prima 'e su tempus. Nos iscujamus pro sa pro sa difetos chi creamus, poite non semus professionistas, quindi semus unu pagu improvisados, nos iscujamus pro cussu. Bene meda, bos ringraziamus ancora a mezus bìdere dae un'atera cantone. Como però, chie si cheret frimmare, ordinamus sas pizzas, comente est de consuetudine de faghere, e nos la mandigamus inoghe, liberamus unu pagu sas bancas e nos bufamus una tassa 'e cosa. A chie faghet piaghere. A faghere auguri a Salvatore. Ah, lo cheria faghere. È vero, mi ne sono dimenticato, lo saluto, lo dico, faghimus l'auguri a Salvatore. A medas annu, saludu e contentes. Va bene, grazie a totu.